يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، Дала ший мажлис беркате йолда, ший духьа йолда. Цул тӀехьа, наха юкъе йолаш йола харцо бахьан долаш, наха юкъе лохкаш дола зуламаш бахьан долаш, Дала нахагара дукха ниӀматаш дӀадоаккх. Бехк болчунгара, бехк боацачунгара Дала дукхача нахагара ниӀматаш дӀадоаккх. ХӀана аьлча, наха юкъе харцо йоаллача хана, цхьа зулам доаллача хана, зулам хувца гӀерташ ца хуле, бехке боацараш, бехке вар бехке ма вий, цун дагадоха цу зуламах юхакхета, зулам хувца. Бакъда бехке боацараш, из зулам, из харцо хувцаргйолаш къахьегаш ца хуле, Дала царгара ниӀматаш дӀадоахаргда. Даьла закон да из, укх лаьтта юкъе Дала соцадаь. Цудухьа Дала ер тоаба пайхамара уммата, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, укх пайхамара умматах эггара хозагӀа йолаш йола цӀераш яхай, эггара дикагӀа дола уммат, эггара цӀенагӀа дола уммат, эггара наха маьршагӀа дола, наха дикагӀа дола, наха тешамагӀа дола уммат пайхамара уммат да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала хьехадаь, хестадаь уммат да. ТӀаккха уж куцаш вайгахь ца хилча, Ӏа со цу пайхамара умматах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ва аьнна аьнна хилац. ДикагӀчарех ва со, эггара дикагӀа долча умматах ва со Ӏа аьнна аьнна хилац хьо. Цудухьа уж куцаш вайгахь хила деза. Нагахь санна уж куцаш вайгахь хуле, Дала вай бахьан долаш, хӀана аьлча моллагӀа хӀама Дала бахьанца хетта. Ай хьайна цӀагӀа Ӏохайна гӀал аьнна хӀама хулаш дац. Ӏа хӀама ца еча саг вазац, моцал дӀаялац, хьогал дӀаялац, кхы ца молча. Ахча хьатӀадоагӀац, болх ца бича. Долаш да-кх из, там вай зувш хӀама да-кх. Вай хьарам зувш хӀама да из. Моцал дӀаергья, шортига со дала болх тӀабала Ӏохайна гӀал аьнна дӀайоале хьа моцал. Ялац. Моцалчул тӀехьа корзагӀа итти ара воагӀа цӀагӀара. Яхьа мах ватт, лоалахочун телефон тоъа. Новкъостий телефон тоъа, чай мо вагӀар со хьаволча. Иштта хьогал дӀаергьяц, иштта ахча хьатӀадоагӀаргдац, нагахь санна Ӏа цхьа бахьан хьа ца дой, Ӏа къа ца хьеге. Дала нах даькъала хилар, нах даькъаза бовлар цхьацца бахьанашца хеттад. Нах хьо даькъала хургволаш дола бахьан Ӏа хьадой, Дала хьо даькъала вергволаш, даькъаза варгволаш дола бахьан Ӏа хьадой, хьо Дала даькъаза воаккхаргволаш. Хьара хӀама Дала бахьанца хеттад. Из бахьан хьадарца, из хӀама хьахулаш. Цудухьа из бахьан бусалба наха лораде деза. ТӀаккха из уммат, хьона ма аллара, эггара дикагӀа дола уммат да аьнна, Дала хьакъоастадаьд ер. Акхар дикагӀа хилар бахьан фуд аьлча, кхыча умматах хьакъоасташ уммат да ер. Ер уммат даим хӀама хувца гӀерташ, хӀама тоаде гӀерташ, хӀама цӀенде гӀерташ къахьегаш дола уммат да ер. Эггара укх умматах эггара керте латта бола корта бий, из хьалха а волаш. Цо хьахьекхад ший вахарца, ер уммат мишта хила деза, укх уммата никъ, укх уммата вахар мишта хила деза, цо хьахьекхад, хӀана аьлча цун деррига вахар бусалба наха хьехам болаш. Бусалба наьха вахар цун вахара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тара хила дезаш. Цо хӀама мишта хувца деза, хӀама мишта тоаде деза, хӀама бусалба наьха уммате, бусалба наьха тоаба, е нах галбувргбоацаш, е нах даькъаза бувргбоацаш, Мишта никъ лаца беза, мишта Ӏамал хьае еза, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, деррига белгалдаьккхад. Цудухьа эггара дикагӀа дола уммат, е вай уммат да, дикачунца амар де аларца, воча хӀамах, Дала хьарам даьча хӀамах, шийгахь харцо йолча хӀамах нахьи дарца, иштта Даьлаца вай иман дилла хиларца, Дала хьакъоастадаьд вай юхе бисача нахах, эггара дикагӀа дола уммат да ер. Дика хиларал совгӀа, шайна яр дика хиларал совгӀа, наха дика ба ераш. ХӀана аьлча тӀакхар хьежа йола Ӏамал, наоборот, наха пайдане я. Наха зе дац тӀакхар хьежа йола Ӏамал да. Пайда мара бац. Цу наха из кхета ца дой, бакъда, цу наха ер уммат пайдане долаш, тӀакхар хьежа йола Ӏамал пайдане йолаш. ХӀана аьлча тахан цо кхета ца дой, тахан из кхета ца кхетий, кхоана кхетаргва из. Цудухьа бусалба саго ший никъ буташ яц, бусалба саг ший никъ буташ чӀоагӀа хила веза, чӀоагӀа латта веза. Бусалба саг даим дикадар оалачарех хила веза, воча хӀамах нахьи дечарех хила веза. Из куц вайгара дӀадоаде, декъаза долаш да вай. Из куц вай мел чӀоагӀа мел даьд из. Мел чӀоагӀа ийшад из бусалба наьха, бусалба нахагахь. Цхьа кӀеззига йолаш тоам мара яц дикачунца амар дар, воча хӀамах нахьи дар, зулам ма де оалар, зуламах нах юхабеттар, зулам аьлча, зулам цу чудолаш дукха хӀама да. Эггара керттера дар зулам керастал да, ширкал да. Даьлаца наха дов къоастаду хьона. Даьлаца наха керастал дар. Цул доккхагӀа зулам дац. Цул доккхагӀа деррига шариӀата Дала из зулам хувцадолаш Ӏодоссадаьд. Эггара керттера дола зулам из. Цул тӀехьагӀа цул лохагӀа дола зулам. Нахаца хоттаденна зулам. Наха деш дола зулам. Деррига зулам Дала хьарам даьд. Дала хьарам даьд. ХӀана аьлча къудси хьадисага Дала сайна тӀа зулам хьарам даьд аз, йоах. إني حرمت الظلم على نفسي. Сайна тӀа зулам хьарам даьд шоана аз, ва нах. وجعلته بينكم محرما. Шоана юкъе зулам хьарам даьд аз. Шоайла харцо ма лелае, зулам ма де. Бусалба нахага бала ма бахьа, мискача нахага бала ма бахьа, аьнна, Дала сайна хьарам даь долаш дола зулам, хьажал, со зулам де низ кхоачаргва, йоах Дала. Зулам де са чам хилча, шоана массанена зулам де низ кхоачаргва со. Укх лаьтта букъ тӀа эггара чӀоагӀа ва со аьнна зуламхой, цун зулам де, цун хӀама дохаде, цун юкъ кегъе, цун мел дола хӀама де, цхьан дийнахьа, цхьан секунда дохаде, Аллахӏ низ кхоачаргва АллахӀа. Веций? Ва. Даже АллахӀо цун хӀама дохадеш тӀехьа зулам хилац цун. Дала фу йоах? Бехк боацачун зулам де йиш йолаш ва из хӀаьта, зулам сайна тӀа хьарам даьд аз. Сайна тӀа хьарам дарал совгӀа шоана юкъе, шоана тӀа зулам хьарам даьд аз, ва нах. فلا تظالموا, шоайла зулам ма де. Ма де, ва саг, укх сага зулам ма де. Ер хьол лохагӀа ва аьнна, е укхунна низ бац аьнна, е ийша ва аьнна, укхунна зулам ма де. Хьайга низ ба аьнна тахан. Тахан мара бац хьога низ. Кхоана хургбац хьога. ХӀана аьлча хьа низ ограниченный низ ба из. Даим хургбола низ бац. Даим Дала бенна бац укх лаьтта букъ тӀа. ХӀана аьлча ФирӀавнага хинна низ Дала бенна бац. Цу ФирӀавна паччахьалкхе дӀаяьннай, ФирӀавн цхьан хана хиннав аьнна хьехав вай из. Хьехавац? Вий из ФирӀавн? Со Даьла ва яха саг ва из, вий из? Мичара ва из? Из Даьла вале нагахьа санна, е цун низ чӀоагӀа хинна бале, мичара ва из ФирӀавн? Мича хилла зуламхой, тахан тхона оаха да, оаха. Е лаьтта кӀалтӀара доккха да яха зуламхой мича? Мича? Боккхий ба-кх уж. Дала хьалкхебаьб-кх уж. Дийна бац-кх уж. Тахан царех кхераш саг вац вий? ФирӀавн хьалха саг кхерий? Кхерац. Но из дийна волча хана, наха юкъе лелача хана, наха из кхерам чубийхкаб наьха дегашка. Со ва шоана, со мара вац шоана таӀазар дергдар, со мара бац шоана низ. Аз дийна витар мара дийна висарг вац шоана, аз гугвар мара лергволаш вац шоана. Иштта кхерам чутийсад цу наха. ФирӀавн дӀаваьнна тӀера дӀабаьннаб из кхерам. Хьа наха мел яьр ма вац. Иштта низ болаш, тӀо яхар бес. Ая, ва къода хинна вац, оказывается, яӀни, е наха. ХӀана аьлча низ бар малув хайна наха. Низ болчо дӀаийцад из цун низ, цудухьа из кхетаде деза зуламхоша, тӀаккха бусалба наха из кхетаде деза. Цудухьа ер зулам хувцар эггара дикагӀа йола тоаба я, тӀаккха бусалба нах даим зуламах духьал, харцонна духьал къахьегачарех хила деза. Из харцо мичахьара из хьайоагӀаш яле, тахан вай мехка деррига хӀама харцо йоах, зулам йоах. Тахан цаӀ из хувца гӀертар аьнна, цу хӀама хилац. ХӀана аьлча, тоаба, тоаба аьнна, Пайхамара умматах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, жамаӀат я. ЖамаӀат баш-баш наха вӀашагӀкхаьча тоаде. ХӀара Ӏа хувц, аз хувц, дӀаьш хувц, кхычо хувц, ший низаца хувц, аьттув болчо низаца хувц, низ болчо меттаца хувц, аьттув болчо меттаца хувц, валлахӀи, шийха е хӀама доацача дег чу Ӏинкал е дуӀа ду. Иштта взаимосвязанный хӀама тоаде гӀертар, уж ба бусалба нах. Шоай низ дӀакхачарга хьежжа, валлахӀи, метте латташ дола хьал теркалдарца, доазон тӀехьа ца бувлаш, доазув лорадеш, доазон тӀехьа бувлар харц да. Цудухьа бусалба нах мишта хила беза аьлча, бусалба нах Ӏилмага ладувгӀаш, Ӏилманца цхьана болаш, Ӏилманца нагахьа санна саго ер нийса да аьнна, цунна тӀехьа дӀахьалхавеш, динца, бусалба динца хила деза. Кегийча нахага, кегий нах бусалба динца хургболаш, Ӏилманца хургболаш. ТӀаккха вай кегий нах зӀамсаг укх тахан ди дӀахьо дезаш ва. Е бусалба ди лорадераш, е бусалба ди дӀадихьараш, е бусалба ди лорадеш, е харцон духьал къа а хьегаш, даим лаьттараш кегий нах. ТӀаккха цу кегийча наха хьаеш йола Ӏамал мишта хила еза? ШарӀаца хила еза, Даьла динца хила еза. НийсагӀа йолаш беса, эггара дикагӀа йолаш беса, пайда дикагӀа хургболаш беса. Доазон тӀехьа бувлаш я. Ӏилманца нагахьа санна вай хуле, Даьла динца вай хуле. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамаро амар даьчул тӀехьа, пайхамара асхьабаш цун мутӀахьа болаш хиннаб. Цун амара духьал боалаш хиннабац. Ӏа яхе, хӀай Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏа яхачун тхо мутӀахьа да хьона. Ӏа яхар оаха хьадергда хьона. Ӏа иштта дар дикагӀа да яхе, хӀай Даьла Элча, иштта дергда хьона оаха. Цудухьа хьанега ладувгӀа деза, хьанега тӀехьа дӀабаха беза, хьанеца хила беза, кхаъ деза кегийча наха. Цудухьа вай ладувгӀа дезац водачунга, воагӀачунга, чӀоагӀа мел тохачунга чӀоагӀа ладувгӀа деза. ХӀана аьлча чӀоагӀа мел тохачунга чӀоагӀа ладувгӀараш, цу цӀогӀа тӀехьа бувлараш, уж талха нах ба, тоба нах ба, даькъала нах ба. Вай ладувгӀа деза Даьла Элчан васиятага, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из васият Ӏаламнаха хоам бу вайца васиятаца. Тахан хийла нах ба-кх, боккхийча Ӏаламнаха, боккхий Ӏаламнаха хьабоалаболаш. Укх лаьтта букъ тӀа цӀихеза гӀорбаь боккхийча Ӏаламнаха юргйоах: сабар де, ва дукха хьо Дала дукха ваккха. Хьай са воша, сабар де аьлча, дӀаваккха. Сона везац из Ӏалам саг веза, ер веза, ер веза, цхьа саг веза. Сона хов сай фу де деза. Сай никъ бовз сона, сай никъ кхетабаьккх аз. ХӀана аьлча из Ӏалам саг, из галваьннав. Ай, хьо Дала дукха ваккха. Укх лаьтта букъ тӀа мел бола Ӏалам саг галваьнна, хьо цаӀ нийсволаш хила йиш яц хьона. Ай, хьо галваьнна хила тарлу хьона. ХӀана аьлча хьо шайтӀа гаргара ва хьона. Хьогахь Ӏилма дац, е цхьаккха хӀама дац. Шийгахь Ӏилма доацаш, е ше фу дувц, фу яц ца ховш вола саг, из галваларгахь гаргара ва. Из даькъаза валаргахь гаргара ва. Ай, Ӏаламнах, боккхий Ӏаламнах, шоай вахар, шоай деррига хӀама хьо волча цӀагӀа ури буаш ваьгӀа, уж шоай мел йолаш йола ха, еррига хало ла а вой, хьона йовзац цар лайна йолаш йола хало. ВаллахӀи, Ӏаламнах, цар бала ма бихьаб, уж къаьста ма баьб, Ӏаьдало бала бихьаб, зуламхоша бала бихьаб, ер ма ала яхар, ер Ӏавал оаха зулам де духьал яхар, хьо тӀа, шоай болаш бола хӀама, нийса дар дӀакхайкадеш, нийса гон тӀа нах нийса бе гӀерташ, хӀана аьлча хьона деза аьнна, хьона езаш йола нийсхо яц цар кхайкар. Далла езаш йола нийсхо, Дала яхаш беса, хила саго фу ду? Ӏа шийна ца дезаш дола хӀама аьнначул тӀехьа, хьа ваха сона хьо дика нормальни саг ва мотташ хиннав. Ай, сабар де, хьай хьона дезар дувца дезаш ва со нормальни хургвола. Ай, хьо ма ва валлахӀи, фу хов хьона, фу дийшад Ӏа? Сенца дайда Ӏа къамаьл, хьанна тӀадайда Ӏа къамаьл? Хьавел ва со, хьавел Ӏодешал, Къуръан Ӏодешал, Пайхамара суннат Ӏодешал, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарагара хьадена масса хьадис да. Хьагулделаш хьадисаш. Хьаала, фу де деза, мишта де деза, малагӀа жай дийша, малагӀа китаб, малагӀа фикъхӀ, фу дийшад Ӏа? Цхьа хӀама дийша дац. Цхьа хӀама дийша доацашкахьа, со шул дикагӀа ва, шул дикагӀа хӀама ховш ва. Из фу яхар? Ай, иштта хул ма. Иштта хул дикагӀа ва. Иштта хила йиш яц цунах. Из кӀезига йолаш йола тоаба, дукха яц тоаба, из къамаьл дераш. Цунах цар къамаьлашца, говза къамаьлашца бусалба нах Ӏехалургбоацаш, бусалба нах цу тоабо кхестабергбоацаш. ТӀаккха бусалба наьха тоаба екъалургйоацаш. Е вай дӀа мел деш дола къамаьл, валлахӀи, новкъа да. Тахан зуламхой ва Ӏатташ латташ дола таӀазар, кхы а юкъе ераш букъ даггара хьона таӀазар деш. КӀалгӀолда ког беш, исподтишка вай, хьо даггара Ӏотоха гӀерташ. Воккха тийша бола бийца. Воккха тийша бола бийца. Ай, деррига а ца ар долаш, Дала яхар беса, нийсхо тӀехьа долаш, доазон тӀехьа ца долаш, вай лораде дезаш дола хӀама лорадеш, Декъадала ца дезаш, декъадала ца гӀерташ, ца мегаш дола зулама духьал отт вай. Харцо тоае хьож вай, харцо хувца хьож вай. Боккхийча Ӏаламнаха, укх лаьтта букъ тӀа болаш бола, хьулий-сулий, чӀоагӀа денал долаш бола Ӏаламнаха хьадеш дола къамаьл из да-кх. ТӀаккха цар къамаьл дита-дита, хьона тӀехьа мел хӀама мишта гӀорт со? Ай, хьона тӀехьа волаш Ӏомадеш де Ӏилма. Е Ӏа ала яхар дола хӀама аргдолаш Ӏомадеш де Ӏилма. Из фу яхар да? Аз сона дезаш дар Ӏа ца оале, туман саг ва хьо. Ай, сабар де хьай. Дала хьох ваьв ва хьо. Хьона дезар аьнначул тӀехьагӀа е нийса саг ва хьо, укх саго яхар Ӏа хьадой, хьо нийсача наькъа тӀа ва хьо аьнна, Дала тхьайна хьох ваьв ва хьо. Е Къуръан чу хьох ваьв, е Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хьадис чу хьох ваьв хьо. Е Далла вац аьнна, цхьан тайпа Дала лораваьв ва хьо, е маӀсум ва хьо, мала ва хьо, валлахӀи. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. Цудухьа из харц кхетам дий, наха, къаьстта кегий наха даар боху, дуккха дика кегий нах ба вай. Даьла духьа йолаш, Даьла де деза дезаш, бусалба де деза дезаш. Е бусалба наьха маслахьат лораде гӀерташ, Даьла шарӀ деза дезаш, Даьла духьа лакхдаккха гӀерташ. Цудухьа цу наха фу ду? Цу наха, уж дийша нах ларгӀа хургба. Шоай моллагӀа долаш дола хаттар Ӏилманца, нийсхонца. Зуламца хургдоацаш. Зулам аьнначул тӀехьагӀа наха фу ду? Я АллахӀ, зулам, зулам, нийсхо зулам яхар да. Ай, Даьла вац, нийсхо зулам саго йоагӀац. МоллагӀа хьежа йола поступок, моллагӀа хьежа йола действие шарӀаца хила ма еза. Пайхамара асхьабаш хьал дика бола къонахий, къонахий иштта ма яй из Ӏамал. Хьал дика бола къонахий шоай сатоха дезаш, сатоха ма хиннабий. Сабаре хила безаш, сабаре болаш. Дош ала дезаш, дош оалаш. Бий тоха безаш, бий тохаш. Тур тоха дезаш, тур тохаш. Иштта дӀа ма бихьабий цар никъ. Ӏа тур тоха ца дезаш, тур детте. Ӏа дош ала ца дезаш, дош оале. Ӏа сабар ца де дезача, наоборот, дош ала дезаш, дош ца оале, из зулам да. Из да зулам. Цудухьа бусалба нах, вай цу хӀамах лоралуш долаш, вай цаӀ хургдолаш, вай юкъе барт хургболаш, цудухьа Ӏалашде къамаьл. ТӀаккха ер зулам баш-баш зуламаш да. ТӀаккха бусалба нах цаӀ ца хуле, бусалба нах шоай хӀама лорадеш ца хуле, ер зулам цхьа кхыдаргдац. ТӀаккха Пайхамара уммата, тхьовра ма аллара, дикачунца амар де алац, воча хӀамах нахьи дарца эггара дикагӀа дола уммат да аьнна, Дала хьакъоастадаьд. ТӀаккха бусалба нах шоайла оагӀув лоацаш хила беза, даим цхьана хила беза, шоайла лорабеш хила беза, нийсхонна тӀехьа хила беза, харцонна тӀехьа хила беза. Ибн Ӏаббаса дийцача къамаьлагахьа йоах: «ليس المؤمن الذي يأكل وجاره جائع». Хьа Даьлаца иман дилла саг, Даьлах тешаш вац хьона ер саг. Малав из? Ший лоалахо меца волаш, виза-виза, вижа уллаш вола саг ва, е яа хӀама юаш вола саг ва. Лоалахо меца ва хьона, фу ювргьяр хьох аз? Е мацал, мишта ювргьяр хьох аз, меца ва? Ер даггара дикагӀдар дуаш ва, дикагӀдар молаш ва. Иштта волаш вола саг Даьлаца иман дилла саг вац хьона из. Даьлах тешаш саг вац хьона из. Къематдийнах тешаш, къематди дезаш саг вац. Тахан наьха рузкъаш чу кхухьаш, наха тийша болх беш, дикагӀдар дуаш, дикагӀдар молаш молаш, эггара бусалба нах моцала бовш латташ кахьа, бусалба нах халон чу болаш кахьа, иштта багӀаш бола нах Даьлаца иман дилла нах ба уж? Бац. Даьлах тешаш ба уж? Бац. Къематдийнах тешаш ба уж? Бац. Даьла Ӏазапах тешаш ба уж? Бац. Цхьанне хӀамах тешаш бац, е цох кхераш бац. Иштта болаш бола нах, уж Даьла нах ба, уж хӀалакхинна нах ба. ТӀаккха бусалба нах иштта хила йиш яц. Е фу яхар да? Бусалба нах мишта хила беза? Хьа лоалахо из халон чу вале, моцал яхар. Эггара кӀезигагӀа дола хӀама дий из? ХӀана, лоалахо меца висар кӀезига хӀама да. ТӀаккха хьа лоалахочун цо боккхагӀа мал бале, хьо садита веце, хьо иман дилла саг вац. Хила везаш беса иман дилла саг вац хьо яхар. ТӀаккха Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьикмат йоах: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما». Хьай вешийна гӀо делахь, зуламхо вале, зулам де гӀерташ вале, зулама юхатохалахь, зулам ма дайталахь, харцо ма яйталахь, тоаве хьажалахь. Из тахан вай де гӀерташ дар. МоллагӀа цхьа тувлавала гӀерташ вола саг, е цхьа харцо чуваха гӀерташ вола саг, е галвала гӀерташ вола саг, моллагӀа направленегахь битӀац, из тоавалар, из мехкавар деза. أو مظلوما, е цунна зулам деш латте, зуламах дӀавахка хьажалахь. Зулам ма дайталахь. Хьай низ дӀакхачийта хьажа, хьай бусалба воша лораве хьажалахь. Вай бусалба вежарашта зулам деш латтац. Бусалба вежарашта, дукхача наха зулам деш латт бокъо йоацаш. ТӀаккха зулам ХӀана да аьлча, ер пайхамара уммат, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из харцо да, наха юкъе леладеш харцо да, хӀана аьлча, пайхамара уммат, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цар шоай ди дитар бахьан долаш, е шарӀан Ӏилма дитар бахьан долаш. Из деррига харцо, из деррига талар, е вай декъалар дӀадаргда, нагахьа санна вай бусалба динах хоттаденна даларе, вай шарӀан Ӏилманца цхьана даларе. ХӀана аьлча динах хоттавеннар ва. ШарӀан Ӏилма хьалаьцар ва. Из бусалба ди мичахьара доагӀар да? Даьлагара доагӀар да, Даьлагара доагӀар да фуд? ШарӀан Ӏилма да. Ӏилма да. Ӏилма дезац вайна яхараш, уж эгӀабаь нах ба. Уж Даьлаца баь нах ба. ТӀаккха Ибн аль-Къаййим яхаш вола Ӏалим саг ва йоах. Хьажал, ер зулам наха юкъе даьнначул тӀехьагӀа, зулам хувца ца гӀерташ йола тоаба. Зулам юхатоха ца гӀерташ йола тоаба. ТӀаккха ший цӀагӀа, ший даар, ший даар мала хинначул тӀехьагӀа, цхьаннахьа хӀама сагота воацаш вагӀаш вола саг вий? Цхьаккха тайпа яла, из харцо бӀаргагуш ба. СубхьаналлахӀ, мишта хувцаргьяр, мишта тоаергьяр хьо? Е нах мишта тоабергбар хьо вай, аьнна, къахетам чам боацаш вола саг. ВаллахӀи, из илтехь чу ца ваха нах ба-кх вайна. Чу ваха, чай мара Ӏовижача кхы сагота воацаш. Наха юкъе Ӏа дергдола доккхий къамаьлаш, чай мара Ӏа вагӀача хана дергдола доккхий къамаьлаш, пайдана дац из къамаьл, ва саг. ХӀана аьлча цу къамаьлах хьабала ши кепиг мара бац. Хьа къамаьлаш дезац. Тхона дезар фуд? Ӏа из зулам хувцар, хьай низ дӀакхачийта хьажа. فاتقوا الله ما استطعتم. Шоайна мел могаш, шоайна могаш беса Даьлах кхера. Ер харцо хувца хьажа, Далла мутӀахьа хила хьажа, Даьла ди леладе хьажа, йоах Дала. ТӀаккха хьо Ӏа ваха чай мелаш, доккхий къамаьлаш деш. Кхы нах бувц Ӏа, бусалба нах бувц Ӏа, бусалба наьха гӀийбаташ ду Ӏа. ДоагӀаш ма дац, бусалба сага никъ ма бац. Ва Ибн аль-Къаййима йоах: أي دين وأي خير. МалагӀа ди да, йоах, малагӀа дика да цу сагагахь, малагӀа саг ва из? فيمن يرى محارم الله تنتهك. Дала хьарам даь долаш дола хӀамаш, уж хӀамаш наха юкъе дӀа-хьа даьржа, даггара уж хӀамаш наха леладешка, цу хӀамашта нах хьакъашта баьнна болашка хьай. Из деррига хӀама бӀаргагуш, وحدوده تضاع, Даьла доазонаш нах доадеш, Даьла доазонаш нах дӀадехьабувлаш, е керастал, е ширкал цхьаккха хӀама лора ца деш, цу керасталца нах чулегаш, ширкалца нах чулегаш, хьарам хӀама цхьаккха тайпа шек боацаш, е сагот боацаш нах хьадеча хана, ودينه يترك, наха Даьла дин дуташ латтача хана, из деррига бӀаргагуш, وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب عنها. Пайхамара суннатах нах дӀагаьна бувлар, дӀагаьна бувлаш латтар бӀаргагуш, цар суннат дуташ латтар бӀаргагуш, وهو بارد القلب ساكت اللسان. Из дог бокъонца дийна доацаш, мишта хул, шала даьнна дог. Дог мишта хул, деррига харцо бӀаргагуш вола сага дог мишта хул. ДӀайха хул деций? Фу дергдар хьогӀ аз? Саготдеш дий? Е харцо мишта хувцаргьяр хьогӀ аз? Мишта тоабергбар хьогӀ аз нах? Мишта юхатохаргьяр хьогӀ вай харцо аьнна, дог сомаву еш, дӀайха хул да цун. А укхун дог шала даьннад, укхун дог сацад, укхун дог цхьан метте сацавац. Иштта волаш вола саг, йоах. ساكت اللسان, мотт саца саг. Мотт дӀалебеш вац. Мотт дӀалебу цо. Меттаза вац. Бакъда дӀалебе везача, дош ала дезача, меттаза дош ала вац. Ший баге дӀаэтта ца езача, дош ала ца дезача дешаш оал цо, къамаьл ду цо, бакъда ала дезача хӀама оалаш вац. Цу метте меттаза хул из, дӀакъовл цо ший баге. شيطان أخرس, йоах Ибн аль-Къаййима. Меттаза дола шайтӀа шоана из. Хьажал, иштта вагӀаш вола саг, ший дог денна да, меттаза хинна вагӀаш вола саг меттаза дола шайтӀа шоана из, йоах. كما أن المتكلم بالباطل شيطان ناطق. Из сенах тара ва хой шоана, йоах. Мотт хьалебеш, е харцо котъяха гӀерташ, е зулам наха юкъе доаржаде гӀерташ, даггара зулам деш, даггара ширкал, керастал, бе мел дола хӀама наха юкъе доаржадеш, шоай метташца къамаьл хьадеш бола нах, къамаьл хьадеш дола шайтӀаш хиларах тара, ер меттаза дола шайтӀа шоана, йоах. وهل بلية الدين إلا من هؤلاء؟ Ай, бусалба дингахьа болаш бола бала, хамо, сагото, е нах бахьан долаш мара я, йоах Ибн Къаййима. Е нах бахьан долаш мара яц, йоах, из еррига харцо, из сагото, из гӀайгӀа, бала, е нах, е тоаба. Е Дала декъаза яьккха йола е тоаба бахьан долаш мара яц, йоах. الذين إذا سلمت لهم مآكلهم ورياساتهم. Хьажал, цар моттигаш, тӀабагӀа дола гӀандаш уж дале, е балха тӀара моттигаш яле, е цар кхача, Ӏаш болаш бола кхача, маьрша бисачул тӀехьагӀа кхы сагот йоацаш йола тоаба я шоана. Шоана из моттиг, из кхача, из даар, маьрша йисача кхы сагот бац цхьаннахьа. Е Даьла дина сагот бац, е Даьла дина хьалхадеш латте, е бусалба дина кулг Ӏобетташ латте, Пайхамара суннат, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуташ латте, бусалба наха зулам деш латте, бусалба наьха хьакъ доадеш латте, цхьаннахьа сагот бац. Шоай моттиг лорадича, шоай кхача лорабича, шоай цӀагӀара фусам лорайича, шоай дезал лорабича, цу шоай дезала дехьа-дехьа из хӀама Ӏододача, кхы цхьаннахьа хӀама сагот бац. Иштта болаш бола нах, уж нах бахьан долаш ба шоана берригаш ба, йоах Ибн Къаййима. Царех цаӀ да меттаза дола шай, харцо бӀаргагушкай баге дӀакъайла дагӀаш дола шай. ШоллагӀдар харцо котъяь гӀерташ, харцо тӀа къамаьл деш, харцо котъергйолаш къамаьл деш дола шайтӀа. ТӀаккха Ибн МасӀуд ва Пайхамара сахьаби ва, радияллахӀу Ӏанху, воккха сахьаби ва. Цу Ибн МасӀудага йоах, цу Ибн МасӀудага хаьттад: عن ميت الأحياء, дийначарех веннар малув? Дийначарна юкъе венна лелаш вар малув, хӀай Ибн МасӀуд? Ибн МасӀуда йоах: الذي لا يأمر بالمعروف ولا ينهى عن منكر. Дикачунца амар деш воацар, воча хӀамах нахьи деш воацар. Из ва-кх шоана венна саг. Венна саг ва-кх шоана. Тахан вай дийна хете, нагахьа санна вай дикачунца амар деш деце, воча хӀамах нахьи деш деце. Дайна нах да-кх. Далла герга дайна да аьнна Ӏаьза да-кх. Хала дийца. Тахан хьона хьай дийна ва мотт, Далла герга хьона Ӏаьза да. Венна саг ва ер. Хьалла пайда ши кӀезига мах бувш саг вац, цхьаккха пайда хьабоалаш саг вац. Декъаза венна саг ва ер аьнна, Ӏаьза хала хургьяц. Цудухьа царна хургдоацаш, бусалба нах къахьега дезаш ба, бусалба нах хӀама тоаде дезаш ба, АллахӀа шийца тоаде, хӀама хинна ца товфикъ лолда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وبعد، Дала ше цу бӀехача балхах, цу воча куцах лорадолда вай. Цу бусалба наха вай ма аллара дикадар хьалург ба, дикадар доаржадарг ба, хӀама тоаде гӀертараш ба, хӀама харцо хувца гӀертараш ба, уж нах Дала даькъала баьраш ба. Цу хьанца Ибн МасӀуда къамаьл, чӀоагӀа хьикмата къамаьл да ер, малув из, веннар малув, дийначарна юкъе лелаш из, дийна ва со яхаш, малув из? الذي لا يأمر بالمعروف ولا ينهى عن منكر. Дикачунца амар деш воацар ва хьона, воча хӀамах нахьи деш воацар ва. ТӀаккха ер уммат дийна хилар Дала Къуръан чу хаьттад-кх укх шин куцаца. Ер уммат дийна да шоана, дикачунца акхар амар де аларца, воча хӀамах нахьи дарца. Из ши куц хилар бахьан долаш, юхе мел бисача умматах, юхе мел бисача нахах хьакъаьстад ер уммат. Дийна да ер. Даим из ши куц акхаргахьа мел долча хана дийна хургба ераш. Из я-кх вай дийна хилар. Хьа дог дийна хиннад аьнна, е хьа са доахаш хиннав аьнна, да-кх вай дог дийна хилар. Да, дикачунца амар деш воацачун, е вочох нахьи деш воацачун дог дийна дац. Хьо са доахаш хиннав аьнна, дийна вац. Хьо дийна хилара бахьан да-кх хьона ер ши куц. Хьо дикачунца амар де оалаш вале, дикадар де оалаш вале, воча хӀамах нахьи деш вале. Ер ши куц хьогахьа дале, дийна ва хьо, ва бусалба саг. ТӀаккха бахьан малагӀа дар ер уммат даькъаза даларе, Ӏаламнаха йоах: سبب ضعف المسلمين سببان, ши бахьан да. Ер уммат, бусалба нах ийша хиларе, иштта бусалба наха юкъе барт ца хиларе, бусалба нах шоайла оагӀув ца лацар, бусалба нах Даьла моастагӀашца цхьана хилар, Даьла моастагӀий царна безар, харцон тӀа уж хилар, харцо цар лораяр, зулам цар лорадар, цунна гӀо дахар, из доаржадар, цу деррига хӀаман бахьан ши бахьан да. Хьалхардар ضعف الإيمان بالغيب. ДӀа къайленашта хоттаденна долаш долча хӀамаца хоттаденна иман цар ийша хилар. Къайленаш, Къайлаца хоаттар хьан фу яхар? Эггара керттера дар Даьлаца хоаттар хьан. Даьлаца цар иман дилар ийша хилар бахьан. Даьлах тешаш бац, теша беза. Даьла вувзац царна, Даьла малув вац царна, Даьла низ кхетабац царна, Даьла Ӏазап, Даьла таӀазар кхетадеш бац уж. Цудухьа да из деррига хӀама, цудухьа яьржай из харцо. Цудухьа хьаду цар моллагӀа зулам, цхьан наха мара сагот боацаш. Цо зулам хьадой наха юкъе. Наха юкъе дӀа-хьа дор из зулам, атта маьрша дий, цхьанне саго инкар лу церан. ХӀана аьлча, укх наха иман ийша хилар бахьан долаш, акхар инкар лу яц. وما أعد الله للمحسنين. Иштта дика дечарна Дала кийчдаь дола хӀама цу иман дилар ийша да царна. Дала фу кийчдаьд хац царна. Ялсмале йовзац царна, ялсмале бӀаргаяйна яц. ХӀана аьлча, ер нах бӀаргагуш дола хӀама мара тешаш бац. ХӀама бӀаргаяйча мара тешаш бац. Ялсмале бӀаргаяйтача тӀаккха тешаш бар ераш. Цу ялсмале товш бар ераш. Цунга сатувсаргдар акхар. Цу ялсмале кхоачаш бола йола Ӏамал хьаергьяр акхар. ЖожагӀате бӀаргаяйна яц акхар. Цу жожагӀатера Ӏазап бӀаргаяйна дац. Цу зуламхошта бӀаргадайтача, цу жожагӀатена мишта гӀоргвар хьо со, мишта кӀалхарваргвар хьо со яхар гара цох гӀоргвар из. Цох ший кӀалхарваккхаргвола дола хӀама, Ӏамал хьае хьожаргвар из. Цу зуламах кӀалхарвала хьожаргвар из. Укх дунен чу зулам ца де хьожаргвар из. Бакъда царна бӀаргаяйтаргьяц из Дала укх дунен чу. ХӀана? ХӀана аьлча адам зув да. Хьажал, аз дӀадеш дола къамаьлаца иман диллар малув? Из согара доагӀа из аьнна, цу хьакхаьчачул тӀехьагӀа, из ялсмале, жожагӀате шоана из бӀаргаяйнаяций, нагахьа санна оаш иман дилларе даькъала хургда шоана. Иман ца дилларе, кхоана Далла мара хургда шоана. БӀаргагургья шоана, жожагӀате гургья, ялсмале гургья, даькъала хиннача. Цудухьа иман ийша хилар да хьалхара бахьан. ШоллагӀдар النقص في العلم, Ӏилма да, Даьла де, шарӀаца хоттаденна Ӏилма царгахьа ца хилар, цунгахьа эшам хилар. Из Ӏилма ийша хилар да. Из Ӏилма Даьла де наха кӀалдитар бахьан да. ШарӀа Ӏилма вай ца Ӏомаду. Бусалба ди вайна ца довза. Бусалба ди довзар ба хьона моллагӀча хӀаман тӀа хургдолаш дола таӀазар Ӏомадар. Е хӀама хьаде воалл со, фу хургда, малагӀа таӀазар хургда? Е Ӏамал е воалл со, мишта е еза? Масала, е болх бе воалл со, мишта бе беза? МоллагӀа хӀама шарӀаца хила деза, шарӀаца дусташ. Хьай вахар дола хьал теркал деш. ШарӀаца хила деза моллагӀа дола хӀама. МоллагӀа дола хӀама шариӀатаца хила деза. ШариӀата чура хӀама арадоалаш ба яхар из бусалба саг вац, керста саг ва, кафир ва. Бусалба цхьаккха дакъа лур вац. Ер шарӀаца кхоачашде дезац яхар, из динца дакъа луш вац. Укх лаьтта букъ тӀа мел вола Ӏалам сага барт тӀа, цу сага динца дакъа дац. Из динах дӀахаьдда саг ва шоана, динах веха саг ва шоана. ТӀаккха моллагӀа дола хӀама шарӀаца хила деза. Бе дац Ӏа лакхера Ӏодулда. Политика из яле, хьо Ӏакъал кхаччалца, эггара вахар вола саг Ӏокхаччалца, нишка вахар тӀехьа шариӀатаца хила деза. Хьо нишка вахар тӀехьа шарӀаца хила дезаш хилча, мишта ваха веза, мишта дӀачувала веза, мишта аравала веза, фу ала деза, фу де деза, дӀачуваллалца фу де йиш яц. Из шарӀаца дусташ хилча аз, цул лакхагӀа долаш дола хаттараш. Цул боккхагӀа пайда зе хьахургдолаш дола хаттараш тем более шарӀаца хила ма деза. ШарӀаца дус ма деза. ШариӀат яхар ба хӀама. Нийса хов харцо. Мишта дергда нийсагӀа долаш да из? Харцо хургдоацаш, зулам хургдоацаш ухаргахьа аьнна, из да-кх шариӀат. Дала из шариӀат, укх лаьтта букъ тӀа зулам хургдоацаш. Ший хьакъагахьа, ший бокъогахьа, иштта укх адамий бокъогахьа, иштта Ӏодоссадаь ма дий шариӀат. До ши хӀама ийша хилар да-кх хьона, деррига зулам наха юкъе даржар. ТӀаккха хӀанз укх тӀехьарча хана, хӀанз вай бӀаргагуш долча хьалха да, перинатальный центр яхаш хозагӀа да. ЧӀоагӀа хьалаайна из вопрос. Цу чухьа лораш да тхо яхаш, хьоахаду лораш. ТӀаккха лораш эггара наха тешаме хетаме бола нах. Ший дегӀ ӀокӀалдувлаш бола нах ба уж, саго дӀа-хьа, хьажал, дарба де сона. Иштта лазар да согахьа. ТӀаккха ший дегӀ моастагӀчунга ӀокӀалдувла саго. Дулдац. Цо эггара тешаме хила беза нах ма бий уж. ТӀаккха цар наха зулам деш хилча, боккха зулам гӀоргва уж. Боккха тийша болх ба цар бусалба наха бер. ТӀаккха из цу чухь доаллаш дола зулам, из массанена ховш да, массанена довзаш да, хӀана аьлча цу чу дӀачуухар вай кхалнах ба, цу чу вай бераш Ӏоду, цига деш латташ дола зулам, цу чу йоаллаш дола коррупци, цу чу дӀаийдеш дола ахча, цхьанне сага къайлагӀа дац из. Массанена ховш да из. ДӀа мел этта каждый второй, цига дӀачу мел ваха саг жаловаться ца де йоах. Ахча дӀа ца дала болх хьабац, ахча хьада йоах, ахча дӀа ца дала зулам да тхона яхаш. ТӀаккха цу зулама духьала даггара дехьа-сехьа, е акхар деш дола зулам, е наьха бокъо хьа ца яларца хоттаденна дола зулама духьала дӀахьегӀа кагий нах ба. Цига низ дӀакхачийта хьежжа. ТӀаккха цу кагийча наха духьал къахьега аьнна тоаба я, е тха зулам юха ма тоха яхаш. Да тхо, йоах, тхоай зулама тӀа дӀалаттийта тхо, йоах. Из фу яхар, тхоай зулама тӀа дӀалаттийта? Из фу яхар? Е нах оаш хьалхабеш латт, тха кхалнах оаш хьалхабеш латт, тха бераш оаш хьалхабеш латт, тха бокъо шо хьалхадац. Из фу яхар да тхо, йоах. Тахан оаш цхьа саг соцаваь, юха мел бисараш, юха мел бисараш фу деза? А юха мел бисараш, нах корзагӀбаьнначул тӀехьагӀа нах соцабеш ло. Нах шоай бокъо хьаехаргбий? Нах соцабац, хӀана аьлча наьха бокъо юаш, юаш латт. Наьха бокъонна кулг Ӏобетта латт, наьха бераш, наьха кхалнах бокъо хьалхабеш латт. ТӀаккха бокъо хьаехачул тӀехьагӀа, укх наха зулам де деза вай, цхьа зуламца нах соцабе беза вай. Из да-кх вай цига лоаллар. ХӀана аьлча хьо цхьа нийсхо е гӀерташ вале, хьо зулам дӀадаккха гӀерташ вале, хӀана аьлча дӀа ма даккха зулам. Е зулам дӀадоаккхар мел я хьона. Хьал е зулам дӀадаьккхад оаха, яхар. Укх метте е хӀама хийцад, е хӀама тоадаьд оаха, яхар. Тоадаьд, мичахьа тоадаьд из? Дам дац, бӀаргагуш дац. Из тоадаьд аьле, цун лар бӀаргагургьяр вайна. Тахан деррига зуламе доаккхар да. Гадами из деррига хӀама ха а ховш. Тахан дӀа вахар цхьан саго. Блогер ва яхаш зӀамсаг ва. Хамчиев Адам яхаш. ДӀавахар цо дехьа-сехьа наха дилла, наха телефон етташ. Обычно хьан вай мо нах бий, мискача наха телефон етташ. Хьай Даьла духьа ве укх вопросага хьажа. Хьай Даьла духьа ве укхунга хьажа, укхунга хьажа, укхунга хьажа. Акхар зулам деш латт хьона яхаш. Ай, наха дагара хьадувцаш хилча, из ве хьарна. Ай, ер социал, ер дӀаваьнна. Ай, укх наха фу дергда оаш дӀа? Ай, е нах видеош кхестабераш. Ай, е нах кхоана акхар сабар кхоачашденначул тӀехьагӀа ераш акхар хьалхадергба йиш я. ХӀана аьлча саг Ӏа вехьа цхьа угол дӀатӀакхоачаш тӀа мала вола саг, цу чу хьаара ма хьожий из. Из ма дий вай, эггара къамаргаш хьожаш латт вай наха. Цудухьа нах соцабац. Нах соцабац. ТӀаккха тахан даггара наха дехьара-сехьара телефон етташ, наьха бокъо лораяра совгӀа, мискача наьха хьакъ хьадаккхарал совгӀа. Шийга кхы цхьаккха зулам дац, кхы цхьаккха хӀама даь доацаш, вола саг дӀавелла ваьхьа зуламца. ХӀама ваьхьа цу чилла хилла. Саг дӀавеш хилва, сага наӀарга воагӀаш хилва. НаӀарга воагӀаш вола саг хьажал, хьавола веза хьо, иштта хӀама да, иштта хӀама да, дӀавугац. Из ваьхьа чилла хилла, мича ваьхьа цо гӀо. Сел дийнахьа, бӀарчча дийнахьа саг мича ваьхьа цо гӀо дӀаваьхьа. Тахан долаш да-кх вайцига лоаттача хӀама да-кх. Из деций зулам, ай, из деций беспредел. Ай, из зулам хьо вале яхаш, из саг шортига хьа а вена, хьо шортига дӀа а ма да, цун болх бе беза, безаций зулам хьо из вале. ДӀавихьачул тӀехьагӀа ер соцаве болаш бола тийшаболх хьабе болаш. ДӀахьаттал мел волча сага. Наха йоах, Даьллахь, йоах, ер саг, ер саг, наоборот, тха бокъо лораеш, тха хьакъ хьадаккха гӀерташ йилла саг ва йоах. Из ваьхьа да, мала зулам хьо из йоах. Харц йоах, ювцар йоах, да а да из. ХӀана аьлча берригаш наха оаха массанех тешал. Цу наха ювцар харц йоалга. Из зулам хьо вацар. Тахан из тийшаболх болга, иштта дукха наха тийшаболх хьабеш латтар. Тийшаболх хьабеш латтар. Из зулам доацар. Тахан наьха хьакъ хьада яхар зулам да из. Тахан перинатальни центре вай кхалнах боабеш латт, вай кхалнах хьалхабеш латт, вай бераш доадеш латт яхар зулам да из. Лораш шоай болх хьабе, шоай хьадийца долаш да аманат лораде яхар зулам да из. Ай, тӀалатташ бола хьакимаш шоай болх хьабе, шоай бокъо лорае, наьха хьакъ дӀале, нах жаловаться ца дергба, ай, никъ хьабилац оаш, ай, берашка дӀа школе автобуса ахча доагӀа яхаш. Эхь дола хӀама да из, субхьаналлахӀ. Из дӀахазача тӀехьа нах бел, кераста нах бел, субхьаналлахӀ. Тахан бусалба да тха Ӏомавоттий вай, доккхий къамаьлаш ма дой вай. Ай, моллагӀа бусалба хул вай, берашкара, бераш дӀавахача автобуса вай ахча доагӀаш хилар. Ай, из ахча, цу хьахулаш дола ахчаш, ай, оаш чукхухьаш ахчаш. Уж керте тӀалатташ бола нах, оаш чудехьа уж ахчаш, цул тӀехьагӀа цу наха жаловаться ду. Цу наха телефон еш цу мо бола наха. Цу мо бола наха телефон еш, дийша наха телефон еш, массанех жаловаться дергба уж нах. Кхы фу дергда хац. ХӀана аьлча оаш шоана хьатӀавахачул тӀехьагӀа, шоана саг дӀатӀавеча, оаш шортига хоза къамаьл дийцар дӀа ма вахийта из. Кхы цхьа хӀама дац, цхьа кхы тӀа болх бац, е цун бокъо лораец, е цун бокъонга хьежац. Цо зерриг бокъо, наьха лелаш бокъо кӀалйита. Цо зуламаш, бусалба нах нагахьа санна цхьа фе ца хуле, бусалба нах шоай хӀама лора ца дой, шоай хьакъ лора ца дой, шоай низ дӀакхачийта хьежжа. Тахан хьай мурд ва, хьай мурд бес хьай хьакъ хьадаккха хьажа. Нах, сона дезац цар. Ваккхал Даьллахь, дӀадаттал Даьллахь, са хьакъ лара. Даьллахь, нах ма дац, вай бусалба. Хьона фу деза? Хьона деза хьайна кометта нах лелаш. Хьай иштта хургма дац даим. Хьо лелаве веза нагахьа санна, хьа бокъо юхагӀа латте, хьай бокъо сагот хила веза, хьо эггара хьалха. Нахал чӀоагӀа сагот хила веза хьо. ТӀаккха хьа бокъонца сагот болаш бола нах, царца цхьана хила веза хьо, цар оагӀув лорадеш хила веза хьо. Цар оагӀув хьалоацаш хила веза хьо. Иштта хьо веце, иштта вай деце, малагӀа бусалба нах да вай? МалагӀа бусалба наьха тоаба я вай? МалагӀа тхьовра вай дийцар дола амар даний да вайгахь? МалагӀа Даьлах кхерар да вайгахь? Вайна дукха дезар да вайгахь? Цо Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукха хьадисаш ма дий, бусалба нах шоайла тӀахьоттараш, шоайла безараш, шоайла гӀо дераш. Уж баьнна Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукха къамаьлаш ма даьдий. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьан хьадисагахь: «مثل المؤمنين في توادهم». Хьажал, Даьлаца иман дилла наьха масал мишта да. Цар масал, е пример царгахь мара яц шоана, е масал царгахь мара дац шоана, е Даьлаца иман дилла виццангахь хургдац шоана масал. Хьажал, шоайла дукха безаргахь, шоайла безаргахь. Хьона хьай нанас Ӏоваь воша везе, ва бусалба, хаттар да деций? Хьай нанас Ӏоваь воша хьона везе, из везарах тара хьона хьай бусалба воша ца везе? Бокъонца дин де веза, иман дилла вац. Вайна беза бусалба вежарий беза. Из къамаьл дӀадийр ва са дег чу хьо, шун дег чу хьо, ийша да из иман. Духьал вай иман тоаде долаш, чӀоагӀде долаш, дӀадеш къамаьл да. ХӀана аьлча вай цаӀ хургдолаш, цхьа дегӀ вай дале, цхьа дегӀ хила деза вай. Цхьа уммат вай дале, цхьа уммат хила деза. Цхьа гӀишло вай яле, цхьа гӀишло хила еза вай. Со шуца вац яхар пайда дац. وتراحمهم, шоайла къахетаме хиларгахь, цар шоайла къахетам баргахь, وتعاطفهم, шоайла кӀаьда хиларгахь, كمثل الجسد الواحد, цхьан дегӀа тара ба хьона, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. إذا اشتكى منه عضو, цу дегӀах цхьа маьже лазаялча, цхьан маьженга лазар хилча, цхьа чув йита маьжена. تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Из гӀо мел дола дегӀо фу ду? Сагот деш ва. Бийсан накъа яц. Цу дегӀагахь хул из лазар. Из еррига сагото. Халон чу хул из дегӀа халц. Иштта хила беза бусалба нах. Укх лаьтта букъ тӀа мел доаллаш дола зулам, бусалба наха мел доаллаш дола зулам, из дагадоаллаш, цох дог лазаш, цох сагот болаш, из мишта хувцаргдар, мишта тоадергдар хьогӀ вай яхаш хила беза бусалба нах. ХӀаьта Ингушети вале, миччахьа вале, укх лаьтта букъ тӀа Африке вахаш вола бусалба сага зулам деш латт вай. Из дагавоалаш хила веза хьо, ва бусалба саг. Цудухьа ма да вай эггара дикагӀа дола уммат. Цудухьа баьннаб вай Дала: «إنما المؤمنون إخوة», аьнна. Боккъал Даьлаца иман дилла вежарий ба баьннаб вай. Дац из къамаьл, шортта из аят. Из къамаьл дӀа а дий, шортта чу а вай, цӀагӀа Ӏохар дац. Из дац Дала дувцаш дола вошал. Из вошал дац Дала дезаш дола вошал. Дала вайгахь хетта дола вошал из ма дац. Вошал да хало йолча хана, аьттув йолча хана, бусалба нахаца хьо хилар, бусалба наьха тоабаца хьо хилар, из да вошал. Из вошал да. Иштта хьо хуле, Даьла хургва хьо. ТӀаккха Дала ший бусалба наьха маслахьат лорадечарех, зулам хувцачарех, харцо тоаде гӀертачарех хул вай. ТӀаккха е зулам наха юкъе дукхагӀа мел доаржа, паччахьалкхе хьалхаргья шоана, генганца хьалхаргья шоана. Цхьа паччахьалкхе да. ШариӀат дӀалоаттаергьяц шоана зулам цу паччахьалкхе дале. Из мел долча хана. Зулам цу паччахьалкхе чура дӀадаьккхача, керда лархӀа нах. Из хувца, уж гӀерташ бале, тӀаккха Дала цар паччахьалкхе, из кераста яле, дӀалоаттаргья, йискон тӀа уж бале. Цхьан хьалхарча хана йола заман чу бусалба наьха паччахь ба яхача, цхьаннега хаьттар: «ما سبب سقوطكم؟» Шун паччахьалкхе йохаре бахьан фуд? ХӀана йихар ер паччахьалкхе? Фу хилар шун? Цо йоах: «قربنا الأشرار وباعدنا وأقصينا الأخيار». БӀеха нах бий, уж тхоайна хьагаргабоалабар оаха. БӀеха нах хьагаргабоалабича, фу хургда? МалагӀа совет хургда хьона цар? Хьадаккха, дӀачунгара даккха, дӀачун зулам де, цунна керта хьалбоха, ер ма кхы совет хургдий хьона цар? Хургдац, хӀана аьлча, бӀехал ший дегчу йоалла, бӀехал из хьаарийга. Беттацани. Из мара цунна совет хургдац. Дика болаш бола нах, Даьлах кхераш бола нах дӀагаьна баьхар оаха. Уж дӀайистхургдар оаха. Уж мехкара арабаьхар оаха. Уж безац аьлар оаха. Цудухьа, فكان هذا المصير, ер хьона бӀаргагуш дола хӀама хьахилар-кх. Дала дохадир-кх, Дала хьалхадир-кх. ХӀана аьлча, Дала тхоайга лораде аьнна дола хӀама лорадензар оаха. Е дика новкъостий лорабензар оаха. Во новкъостий хьаулбаьха, тхоай хьалхадир оаха. Шоай дегӀамашца шоай хьалхабаьб. ТӀаккха из да-кх тахан. Вай дегӀамашца вай хьалхаде латтар. Дала ший бусалба наьха хӀама тоадолда, бусалба наьха маслахьат тоадолда. Дала ший зуламхой, цар зулам Дала вахтавохалда. АллахӀа ший зулам цу зуламах юхакхета болаш вола саг, харцо йитача болаш вола саг, харцо йита, бусалба дина юхаверза, иман чу верза, Дала ший тавфикъ лолда цунна. АллахӀа ше вай зуламе, зулам даь болаш бола вай вежарашта, йижарашта Дала ший гӀо лолда, царна паргӀато лолда. Нийса бохкаш бола вай вежарий, йижарий АллахӀа ший маьрша болба, ара боахалба уж. Уж укх деррига дунен чу мел болаш бола вай вежарий, йижарий, Дала ший бусалба наха кхетам лолба, бусалба наха шоай ди леладе, шоай динах котбала, динца бахка Дала кхетам лолба. Динца хьатӀаберза, Пайхамара суннатаца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьатӀаберза, иштта Дала бусалба наха кхетам лолба, бусалба нах бекъа боаца, бусалба нах цаӀ хургболаш, бусалба нах цхьа жамаӀат хургйолаш, цхьан тоабан тӀа ераш хургболаш, ераш хьалха хургбоацаш беса къахьега Дала ший тавфикъ лолба бусалба наха. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا. اللهم إنا نسألك أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم بشفائك. اللهم إنا نسألك أن تفك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم ردهم إلى أهليهم سالمين واحفظهم عن كيد الظالمين. اللهم إنا نسألك أن ترحم موتانا وموتى المسلمين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وأقم الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.